وكثير من الناس, нахах дукхабараш ба-кх, марха кхаьба баьлча, малх Ӏочубизачул тӀехьагӀа, انقض على طعامه, дӀа-хьа хӀама тӀаберзаш. ДӀа-хьа хӀама тӀаберзаш ба, فملأ معدته بأنواع المأكول والمشروب, баш-баш долаш дола дуккха дӀа-хьа хӀамаш дуаш, فكأنه لم يمسك نهاره عن الأكل, дийнахьа из даар соцадаь, марха кхоабаш хиннача сагах тара воацаш, геттара мецвенна волаш санна цу мархас, сарахьа яа хӀамаш, дукха яа хӀамаш юаш. إلا لكي يستكثر منه ليلا فيقع في الأمراض. Цу дийнахьа мел дита долаш дола хӀама сарахьа даа тӀакхеташ санна, дӀа-хьа хӀама тӀакхеташ хул цхьавола саг. Цу хӀаманца лазаргахьа чу а вода из, лазараш совдоах цо. Иштта дийнахьа марха кхаьба вола саг сарахьа дӀа-хьа хӀама дуача хана, дӀа-хьа хӀамах сов хьакхаш ца воалаш, юхаузалуш даа, йоах вайга. وهذا مما ليس المقصود منه الصوم. Дуккха из дӀа-хьа хӀамаш даар мархах ловш дар из дац. بل المقصود منه, мархах ловш дар фуд? تهذيب النفس, дегӀ кийчдар да, وتطهيرها, из цӀендар да, من الأخلاق, воча гӀулакхах, سوء, воча гӀулакхах дегӀ цӀендар да из. وإعدادها للسعادتين, цу мархацани хьай дегӀ Ӏокийчдар да ши даькъала хилара: الدنيوية, дунен чухь даькъала хилараи, والأخروية, къематдийнахьа даькъала хилараи Ӏа хьай дегӀ кийчдар да из. فمن كان ذلك فعله كان صومه, цу балхага ла а ца дувгӀаш, яа хӀамага тӀехьабувлаш бола нах, مخالف لما أراد الله تعالى, Дала лайна долаш дола хӀама цу мархах, цунах дӀакхийна бац уж, цунна хилфо ераш ба уж. وذلك من علامات الغافلين, Далла деш долча Ӏибадатах гӀапал болаш болча наьха белгалонех я геттара марха доастача хана дӀа-хьа хӀамашка тӀехьавувлаш дукха хӀама даар.